Om Swastiastu. Ida dané sareng sami sané mangkin titiang jagi nginehang angga. Wastan titiang Putu Satya Dharma Pradana. Titiang embas ring Klungkung, 20 Agustus 2013. Titiang meneng ring Margi Untung Surapati nomor 22, Semarapura Tengah. Om Santi, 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 Om. Suksma. Om Swastiastu, Ida dané sareng sami, sané mangkin titiang jagi nginehang angga. Wastan titiang Komang Epan Radika Adina. Titiang embas ring Sidayu, pinanggal 30 Maret, warsa 2013. Titiang meneng ring Dusun Sidayu Tojan. Inggih asapunika titiang nginehang angga. Om Santi, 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 Om. Swastiastu, rahajeng semeng. Titiang jagi nyinahang angga, wastan titiangé Putu Jaindra Satria Dani Suara. Timpal-timpal mangkin titiang Jeje. Titiang embas ring Klungkung. Ring rahina Redité pinanggal 6 sasi Januari warsa 2014. Titiang masekolah di SD 1 Semarapura Tengah. Titiang demen magender. Timpal-timpal sira nika demen magender sareng titiang. Suksma sareng sami. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu. Inggih Ida Dané sareng sami sané dahat wangiang titiang. Sané mangkin lugrayang titiang jagi nyihnayang angga. Titiang mawasta Madé Amelia Gauri Marinka Aryawan. Titiang embas ring Semarapura 16 Maret 2014. Titiang magenah ring BTN Akah, Blok D, nomor 56. Om Santi, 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 Om. Swastiastu, Ida dané sareng sami, sané mangkin titiang jagi nyinahang angga. Wastan titiang Ni Luh Putu Virginia Anandita. Titiang embas ring Klungkung, 30 Agustus 2014. Titiang meneng ring Désa Sisihan, Klungkung. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu, Ida dané sareng sami, sané mangkin titiang jagi nyinahang angga. Parak titiangé Ida Bagus Gedé Teddy Mahendra. Titiang embas ring Denpasar, 26 Agustus, warsa 2013. Yusan titiangé 7. Titiang meneng ring Griya Kusamba. Suksma atur titiang. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu, Ida dané sareng sinamian. Sané mangkin titiang jagi nyinahang angga. Titiang mawasta Ni Komang Ayu Nindya Santia Putri. Titiang embas ring Klungkung, pinanggal 30 Agustus 2013, titiang ngranjing ring SD Negeri 1 Semarapura Tengah. Titiang magenah ring Banjar Tangkas, margi Kebo Iwa wilangan 14, Semarapura Tengah. Asapunika atur piuning titiang, kirang langkung titiang nunas ampura. Sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Om Swastiastu, Ida dané sareng sami, sané mangkin titiang jagi nyinahang angga. Wastan titiang Ni Kadék Pramesya Gantari, titiang embas ring Dénpasar, 12 Maret 2014. Titiang meneng ring Jalan Ngurah Rai, Semarapura. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu, Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Sané mangkin titiang jagi nyinahang angga. Wastan titiang Luh Ketut Ayu Déwi Maharani. Titiang embas ring Dénpasar, 27 April, warsa 2014. Titiang meneng ring Jalan Bukutan nomor 73, Semarapura. Titiang masemeton sareng papat makasamian istri. Wantah asapunika titiang nyinahang angga. Titiang nunas ampura yéning wénten iwang. Matur suksema. Om Santi, Santi, Santi.